Horas ma di angka damang dohot dainang na hinaholongan, Advent dohot Anturmangan. Sada las ni roha na dung hea huparsaulihon, i ma di na patupa gabagaba. Sasintongna ndang apala au na patupa gabagaba i, amongku do. Somalna di tanggal 24 Desember ma patupa gabagaba di hurianami, dipatupa ma i mulai manogotna. Alai hira-hira sadari manang dua ari sebelumna, borhat ma piga-piga halak sintua laho mandiori bona ni Anturmangan laho bahenonna patupa gabagaba i. Diboan nasida ma i piga-piga dangka sian harangan, didolos nasida ma i tu gareja i asa adong patupaon di tanggal 24. Boasa hudok apala las rohangku di tanggal di na patupa gabagaba i? Adong dua alasan. Na parjolo i ma dapotan ma iba di teba-teba ni angka dangka ni Anturmangan i, somalna sai adong do lobi. Boi ma annon patupaon i gabe gabagaba na menek di jabu. Na paduahon, dohot ma iba mangan. Di na patupa gabagaba i angka sintua somalna maneat do nasida. Marsipanganon do nasida, alani dohot ma iba mamparsaulihonna. Dung sidung na patupa gabagaba i, dibaen ma renda-rendana, dibaen ma i sian karotas miak, dibaen ma lilinna marhite na manusukkon bulu tu bona ni pisang inganan hajongjongan ni gabagaba i. Dung binoan deba na lobi angka dangka ni Anturmangan i, pinatupa ma i gabagaba na menek di jabu, songon na patupa gabagaba na di gareja i. Memang ndang sai adong lilinna, ala so sai adong hepeng manuhor lilin tingki i. Alai pos do roha di borngin ni tanggal 24 i di na marari pesta, sai adong do na lobi lilin di gabagaba i. Dung sidung marari pesta bornginna i, marsigulut ma iba mambuat lilin na lobi di gabagaba na di gareja i asa hot pangkeon tu gabagaba na pinauli na menek na di jabu i. Angka damang dohot dainang, songon i ma las ni roha di Minggu Advent i. Hupikir saonari on ringkot do hita mulak tu angka hasomalon na mansai uli na dipatupa ni angka donganta na jumolo i, i ma na patupa gabagaba, patupa maremare. Mambaen maremare sian hodong ni bagot laho hiasan di pintu manang di jandela ni gareja i. Hape nuaeng gabagaba sian palastik nama. Ndang adong be sian, ndang piga be na dapot sian bona ni tursam manang bona ni Anturmangan, sian palastik nama dibaen. Alani tauji ma jo mulak tu angka hasomalan na uli na parjolo i, songon dalan margotong royong, songon dalan rap mangula di huria i, di gareja, marlas ni roha, rap marsipanganon. Ai umbuk do i tu angka na patupa maremare i, songon di Minggu Advent on, songon parpaima ni si Zakkeus di haroro ni Tuhan Jesus di Minggu Palmarum na margoar Minggu Maremare i. Au Albiner Siagian, sian huta Siriaria, huta na uli di Tobasa on, Sarito na marimpola dohot Intermeso Sambing. Boti ma.